Bennios a totu cantos a custu a cust'ateru atopu, oe si faeddat de bistiamene e mi dd'agallizo prus de irisero ca irisero fiant faeddande de marrinzu ma zeo zeo no ddue seu andau a biri a marrare, seu andau a fai ateras cosas, a acapiare, a sufrorare, totu cosas prus discanzosas, però a marrare no ddue seu mai andau. Oe si faeddat de bistiamene e su comente fiaus nande irisero su sartu de Ardaule fiat fiat istrintu, fiat fiat tropu piticu po sa zente chi fiat e tando tochiat a si mediare, tochiat a ddu partzire parte po parte po su laore, parte parte po sas binzas e parte po su bistiamene. E sos massajos cun sos pastores fiant semper a tirria, fiant semper unu mancari chi ddi iscafuddiant su bistiamene, a bortas chi dd'intraiant fintzas a posta, e fiant semper a briga s'unu cun s'ateru. E tando iant postu iant postu una cantzone de custa disputa chi teniant custu unu pastore e unu massaju e tando su massaju nachi dd'at atopau a su pastore e dd'at nau, pastore mi dda donas una erbeghe e como chi ti dd'apo dimandada ancu ti 'enzat una temporada chi onzi die ti nde morza deghe. E tando su pastore dd'at arrespostu, Si ddu cheres ti dao unu sacàgiu, cando est naschidu iat nadu bè, su caddu chi ti morzat in viàgiu a domo tua che torres a pè. E at fatu unu bellu augùriu fintzas issu. Bistiàmene che nd'at istàpiu semper in su in su ditzionàriu de Angius Casalis, chi dd'apu lumenau fintzas fintzas irisero, in Ardaule In Ardaule si contaiant dughentos dughentas bacas, chentu boes, trighentos procos, dughentas crabas, duamilla erbeghes e giumenti chi fiant sas sas ebbas e sas sos ainos feminas fiant chentu. A pustis su duncas su s'annu chi dd'ant fata Vittorio Angius, su viàgiu de Vittorio Angius in sas biddas de sa Sardigna est durau noe annos, intorno al milleottocentoventi. Sa publicatzione de su de su libru est durau azumai bint'annos, ca ddu faiant a a piculos, ecco, a cantos. E un'atera unu In su millenoighentoseoto ddu at istàpiu unu censimentu de parte de su Ministeru de s'Agricoltura e naraiat ca sos pegos fiant chimbeghentos deghennoe pegos de 'ulu, custu si dd'apo nau fintzas irisero, de sos cales trighentos trintoto boes, custu fiat totu bistiamene chi serbiat po triballare in su sartu, quindi po arare, po sos carros e totu cantu no. Mi fiat pràchiu un'àtera 'orta, si si tenet ocasione, a faeddare de sa pessone chi teniat su carru e chi faiat su carrulante, chi fiat comente sa pessone, su camionista de oe, ca su carrulante carriat totu, de s'àniga, su mustu, trigu, perda, linna e ogna cosa chi si podiat chi si podiat carrare. E poi c'aiat bateroghentoschimanta procos, otantabatero crabas, millenoighentotres erbeghes, norantunu caddos e chentuchimbantaduos molentes. Est totu, fiat totu, bona parte fiat totu bistiamene chi serbiat fintzas po triballare, po triballare, e quindi fiaus nande siat sos boes e siat sos ainos. Sos caddos ddos teniat zente chi o pastores mannos o zente chi ddos teniat po chi teniat ddu teniat medas bortas po fintzas po fanfarronia in gasi ca fiant pessones benestantes. E su malu est ca bistiamene inoghe che nd'at sempre prus pagu. A su trintunu de Nadale de s'annu passau c'aiat batero pegos de 'ulu, chimbantases procos, Chentubintunu crabas, seteghentosetanta erbeghes, deghe caddos e batero molentes. Custu nos narat comente est cambiada sa sotziedade de Ardaule in ziru de dughentos annos, cheriaus a narrer, perché seus faeddande de su milleotoghentosbinti chi est comintzada custa custu ziru de de Vittorio Angius in sos comunos de sa Sardigna a su duemillaebintibatro, quindi in dughentos annos est propriu est cambiadu est cambiadu su mundu ma est cambiadu fintzas est cambiada sa 'idda nosta. E fai su pastore o s'acarzu est sempri istàpiu una una vida una vida sacrificada ca su sa pessone chi tenit bistiamene po sa pessone chi tenit bistiamene no ddu at ne die de agantza ne die de ne die de fatoria e die de agantza est sa matessi cosa ca su bistiamene tocat a dd'atendere onnia die, tocat a ddu dare a papare, tocat a ddu mrughere, tocat a ddu abbare, oe chi est oe in sas istaddas mancari ddu podet esser s'abba, ma prima tochiat a che ddos leare a sos abbadorzos chi fiant chi fiant in su sartu. E tando non fiat una bella vida, mancari chi unu ditzu antigu naraiat chi s'erbeghe est sa bertula 'e su poveru. Ma oe chi est oe, in sa bertula ddue depet aer atera cosa po po poder campare su bistiamene, si nono non campat ne su bistiamene ne su mere. E Comente ogna cosa comunque fintzas a fai su su pastore ddue cheriant non ddue cheriant petzi sas ainas comente fiaus faeddende erisero ma ddue cheriat sa cumpetèntzia e sa cumpetèntzia si connoschiat de sos mannos e ma si si amezoraiat fintzas medas bortas comente sa zente s'atopaiat s'iscambiaiat sas esperièntzias e E tando custa custas cumpetèntzias amezoraiant. De custas cosas custu sero nos nde faeddant Cosominu Carta, Mario Urru e Fabrizio Piras. Fabrizio est fortzis su su prus pitzocu como de sos No, est Simone. Ah Simone est prus Simone e Nicola funt prus pitzocos de issos. Ah comunque ais tentu corazu a bos ponnere a faghere a allevare su su bistiamene ca oe chi est oe su matessi mancari chi siat beru ca s'agatant tantos sos premios de sa Comunidade Economica Europea chi ddos zant a totus sos allevadores de sa de sa Comunidade Economica Europea e ddos zant ca su triballu siat de sos de sos massajos, siat de sos pastores, de sos acarzos e totu cantu, est unu triballu chi est cunditzionadu meda dae su tempus, ddu est s'annada bona e ddu est s'annada mala, però custas pessones est giustu chi tenzant una vida regolare, chi si fetzant una familia, chi mandent sos fizos a istudiare Non podent abarrare ifatu de su bistiamene ocannu badanzande chentu e ocannu chi 'enit mancari badanzande binti, quindi custu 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 torrande a ponni sos chentu, quindi custu custos contributos chi 'enint custos premios chi 'enint 'iados dae sa Comunidade Economica Europea est si narat indennità compensativa, est comente cando una pessone perdet su triballu in una fabbrica e ddi 'iant e ddi 'iant unu ddi 'iant sa cassa integratzione E custu custos premios tenent tenent custu custu significadu. E tando comintzaus cun cun Fabrizio ca nos narat issu comente est su su manizu de sa de su de sas erbeghes e nos narat su chi faet issu a intro 'e s'annu. Poi s'at a faeddare cun cun Mario e Cosominu nos narat unu contu prus antigu ancora. E tando, innanzitutto bonasera a totus. E niente, riguardu a custu periodu, po nois est unu periodu discansosu, discansosu poita ormai como su bestiamene est cumintzende a mollare de late, quindi niente, si fait sa ordinaria cosa chi si fait ogna dia, provendare, cambiare, abbare, afenazare, insomma, tantas cosas. Curare in casu de zupim. Pius in là ddu at de vacinare, cosa chi non si faiat prima, como ddu est custu puru, chi s'ASL e totu sas competenzas nos obligat a fai, fintzas po essere po nois po essere unu discansu po nois, poita su vacinu. Est una sorta de discansu, quindi si morit prus pagu bestiamine e tantas cosas. E niente, ormai como sas arbeghes funt prossimas e est tempus de de ddas seguire fintzas po cussu, devent papare, no est aberu ca si como no 'ogant latte non devent papare, devent papare comente comente a sempre, fortzis calincuna cosa in prus, ca tenent s'anzone aintro e cando naschit s'anzone si est bellu mannitu cuitat a fai prima de s'anzone chi est lanzu. Una 'orta chi naschint custos anzones est tempus de pentzare sas levas noas e a pesare crachi feminedda, crachi maschittu e poi po nois puru sa tredicesima tocat a pentzare fintzas a su mattatoiu a s'incontrariu de crachi animalista narat ca purtroppo ma s'anzone e su procheddu funt naschius po cussu. E niente, quindi si incomintzat sa mrughidura, si comintzat, si versat, ma si fait fintzas carchi pischeddu 'e casu po pagare carchi pastura, po provvista de 'omo, ca su casu fatu in domo dd'ischis comente est fatu, su comporau non s'ischit. E niente, si fait avanti totu s'annu cun totu custas cosas, lavoru, fenu, de fai, si unu si ddu podet fai issu, si risparmiat crachi soddu de busciaca, ca pagare su fenu puru a tempus d'oggi est diventande unu capitale. E nulla, ite naru, poi funt manu a manu chi si andat ainnanti, ite ddu est, funt is tusorzos, tantas cosas chi Comente at nau Peppinu, est modernizau totu como, no est comente a prima. Però est modernizau ma tocat a 'etare sa manu in sa cussièntzia e quindi est totu a pagare e gratzias a custos premios seus andende innanti. Cando nos si ddos zant no est sempre chi funt puntuales puntuales, però nois puru nos adatamus. E nudda, atera cosa ite deo si potzo narrer, est unu mestieri chi nos impegnat totu sa die, chi siant in brughidura, chi non siant in brughidura, devius andare ogna die, ferias non nos nde jant, nos nos organizaus de conseguenza e e tiraus a andare innanti. Sa cosa bona est ca apo provau su mestieri in fabbrica e apo provau custu mestieri Apo a narrer, in percentuale a novantanove per cento menzus custu mestieri, poita in fabbrica bies s'inari, bies totu, ma bies apo subiu un'infortuniu puru e apo rischiau tantas cosas e insoma no est statu bellu in fabbrica, quindi cussizande custu mestieri fortzis si unu tenet gana de triballare e s'ischit organizare eo ddu podia cussizare, poita est unu mestieri abbastanza bonu e bellu puru, chi amat sa chi amat la natura, ddu narat in italianu ma Est bellu, est bellu, est unu bellu mestieri, quindi tocat a dd'ischire fai e unu pagu passione puru. E questo è tutto. Grazie. Ti devo preguntare una cosa a Fabrizio, petzi po narrer Ma tue sa cussorza dda tenes totu a una, dda tenes partzia? No. Est totu, sos terrinos totu de propriedade tua o o tenes fintzas cunzados a pastura? E si tenes cunzados a pastura cando cando comintzat s'annada de cando pigas una pastura noa e cando dda torras a su mere? Allora est naturale ca. E comente si dda pagas? Sa sa pastura no est totu sa mia e tenzo medas pasturas in afitu. Sa pastura dipendet, ddu est chi dda cheret su mese 'e maju e ddu est chi dda cheret su mese 'e austu. Cussu est in base a comente su mere pretendet, eo non si non si ddu naro comente ddu cheret, est issu chi mi narat, pagamidda tando, pagamidda tando. Poi ddu est nudda, si pagat, ddu est chi cheret s'inari e ddu est chi cheret s'anzone, ddu est chi cheret su ischeddu 'e casu, insomma totu custas cosas gosi. Sa pastura si fait su cuntratu, a tempus d'oggi si fait su cuntratu iscritu chi chi ti fait s'associatzione de categoria e est tutelau su mere, ses tutelau tue e mancari crachi mere Non creet prus a custos cuntratos, ca b'est zente meda ti nat, non ti nde firmo cuntratu ca eo so mere, ma apuntu ca ses mere si mi firmas su cuntratu est mezus po te, poite est questione de esser tuteladu. E cun custos cuntratos, comente fia nande tue, nos enit crachi azudu po nois, quindi si a mimmi m'azuant eo sa pastura ti dda potzo pagare de prus, si a mimmi tue non mi fais pagare unu cuntratu eo pastura o non ti nde pigo o ti dda pago prus pagu, ca. Como sas pasturas cando las pigas no est pasturas comente cando fiant chimbant'annos fait, fiant totu triballadas, fiant totu unu pagu, quindi tue fias intrande in una pastura pulia, tue no, como ses intrande in una pastura chi s'otanta po chentu est murdegazu, e quindi eo non ti potzo pagare una pastura chi a sos tempos si baliat chentu e como mi la fais pagare dughentos, ma si est eo sa pastura s'arbeghe mia murdegu non nde papo, quindi ite fatzo, anzi mi lu devo pulire puru e quindi insomma su mere puru devet cumprendere custas cosas, ma purtroppo in tempos sos modernos ma sa zente custa cosa non ch'est ancora arribbada a ddu cumprendere, ca su pastore cando ch'intrat a intro su cunzau ti ddu valorizat, ca ti ddu pulit, non ti ddu pulit totu in d'un'annu ca purtroppo tocat a si fai, però insomma carchi cosa ti dda fait, ma su mere est mere e su pastore est pastore, quindi inue cheret su mere acapiat s'ainu. Grazie Fabrizio. Como cun cun Mario, mancari ca tenet carchi annu in prus de de Fabrizio, ddi cherio fagher prima 'e totu sa matessi sa matessi domanda, cando comintzaiant sos cuntratos po sa pastura E poi c'aiat zente meda chi pigaiat bistiamene anzenu, pigaiat bistiamene anzenu e isco ca ddu iat una die fissada chi si comintzaiat su cuntratu o si o si torraiat a fai su cuntratu o si no si torraiat su bistiamene e gasi fiat po sas pasturas, sa pastura Tale die iscadiat, ca dda podiat zare a un'àtera pessone, tantu male, o puru a a su pastore cussa pastura non dd'interessaiat prus e tando si dda si dda torraiat, mancari ca cambiaiat cussorza o ca si poniat a una cun calicun'àteru. Ddu iat tantas formas fintzas prima de de collaboratzione, ecco, e zeo a narrer sa beridade cussas paraulas non non nde tenzo cumpetenzia, mancari bos potzo narrer ateras paraulas chi chi tenzo prus a cumprobu ca fintzas zeo a sa fine 'e sos contos seo una pessone chi in triballat cun cun su pastoriu e in su sartu ddue seo Nd'aus tentu fintzas nois de bistiamene in familia, ma poi comente professione ddue seo de barantatres annos, ecco, ifatu de de bistiamene e de de allevadores. E tando Mario, cominza como Mario nos narat prima appuntu de custu de de sas de sos cuntratos chi si faiant tra meres de pastura e sos pastores, tra sos pastores, e poi passaus a sa chistione de sos de comente 'eniant connotas sas erbeghes, non tantu un'erbeghe de s'atra, ca su bonu pastore connoschet, mancari chi sas erbeghes siant totu biancas, issu ddas connoschet una po una, si est chi ddas abbaidat de denanti chi ddas connoschet de cara e de tita. E poi tra un'allevadore e s'àteru, oe chi est oe, sos animales 'enint arregistrados unu po unu in sa banca dati natzionale, chi est comente unu registru natzionale de totu su bistiàmene, si jeo tenzo cussu su nùmeru de cussu animale, zeo isco de chi est cussu animale, isco si est de Damiano, isco si est de Mimma o isco si est de Cosuminu. Bastat cussu numeru, jeo ddu ponzo in su computer e isco s'animale de inue est, mancari chi siat de de Canicattì o de o de Trieste. Però prima tra unu tra unu proprietariu e s'atteru ddue fiat su modu de connoscher su bistiamene suu e sa zente poi chi andaiat chi fiat incarrigada de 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 controllare su bistiamene in su sartu e cherzo narrer sos su barratzellau ischiat totu custos sos modos chi si connoschiat chi de unu allevamentu a s'ateru cambiaiant. Ancora non bos apo nau su lumene de custa cosa, comunque fiant sos sinnos po sos po su bistiamene minudu, po sas erbeghes, Si faiant fintzas po sos procos e fintzas po sos ainos, po sas crabas, non si faiant po sos caddos, su bistiamene ulu calincunu ddu faiat etotu su sinnu, ma po su bistiamene ulu e po sos caddos e fintzas po sos ainos ddue fiant sos marchios, ddue fiat su marchiu padronale e su marchiu comunale. Sos màrchios comunales teniant una forma particolare, sa forma de su de sa provìntzia 'e Oristanis dae su setantabàtero, de cando est naschia sa provìntzia 'e Oristanis, fiat romboidale e a intro de custu rombo ddue fiat ddue iat una duas lìteras ddue iat po su po ogna comunu. Sas lìteras de Ardaule fiant CH fiat a intro de custu rombo ddu fiat CH. Poi in su màrchiu padronale unu ddu podiat pònnere sas initziales suas, ddu podiat pònnere unu puzone, unu un'àtera cosa, fiat cussu fiat a piaghere suu. S'interessante est chi poi fessit registradu custu màrchiu. Tando a Mario como su micròfonu. Tando inoghe po Santu Giuanni si cambiant sas arveghes, a chi ddas teniat a pastore, Mario. Dimmi, più vicino? A chi ddas pigaiat a pastore, a chie cuntrataiant a tres unu, dipendet comente cuntrataiant cun su mere, però custu su passazu si faiat po Santu Giuanni, su bintibattero 'e lampadas. Invece sos cuntratos de sa pastura si faiant po mesaustu. Cando arribaiat mesaustu si m'interessaiat ddi naraiat su mere, mi dda sighis a zare o si no ti dda lasso. E poi ognunu faiat chi ddi pariat praghiat. Poi. Là, abbàida in cue e si connosches cussa cosa. Ca resurtat, mi ndi seu ismentigau. No, innida, s'origa Truncas. No, cussa fiat supada. No, supada segada. No. Va bene, dai, vai, vai innanti. Pertunta. Pertunta est unu bucu. Dda facevano cun unu, si dda faiant cun unu, cun unu brau urrubiu. Tando si fadiat sa pizza. Sa trunca. Truncas. Supada. No, no. No, zuale. Rundinina. Custa. Rundinina, zuale Non ddu teniaus, nois in bidda custu sinnu non ddu teniaus, non ddu teniat nisciunu, rundinina non ddu teniat nisciunu, 'ogada a innanti. No, cussa non si, in bidda non dda poniant. Mancu inoghe. Cussa no, però zuale. Zuale innanti. No. Muzziga. Non ddu faiant. No, non ddu faiant inoghe. Cussu fiat, cussu fiat su sinnu, Su sinnu de cando che furiant sas arveghes si sighiant totu s'origa e non ddu connoschiat nisciunu. Pratica fiat. Ma sa cosa fiat fata cun iscopu. No, mancu nois, iscala ma non dda teniaus. Non ddu faiant in bidda. Comunque mancat 'ogada a innanti, 'ogada a segus. Beh. 'Ogada faddias. Vabbè, 'ogada, 'ogada, custa 'ogada podet esser innanti e segus. Comunque. E cussa est. Trunchi supada, prepe fiat truncas e supada cun unu spaccu in mesu. Eh ma cussa 'ogada est est 'ogada cheret narrer o a innanti o a segus. E beh cussu fiat 'ogada a innanti o 'ogada 'e fatu, si no podiat esser zuale innanti zuale fatu. Certu. O puru podiat esser finzas origas faddias. Beh, trunchi supada est custa. Custos, custos, Mario, iscusa, custos sinnales fiant zai in essere de cando s'agataiat sa Carta de Logu de Eleonora d'Arborea e sa pessone, comente fiaus nande prima, custu, cuddu de Mutziga, cussu fiat, ddu faiant sos Custu ddu faiant, custu ddu faiant sos ladros, cando fiat, custu fiat bistiamene, bistiamene furau, bistiamene furau ca fiat ca che ddi segaiant s'atera parte, s'atera parte, sigomu custu giughiat unu giuale, che segaiant totu e non si connoschiat E custu dovere, opuru si fiat unu giuale, giuale innanti, ddi faiant un'ateru giuale adenanti, giuale fatu, o ddi faiant una pertunta. E custu si custu si naraiat trassinnare. E fiat una una cosa assolutamente chi non si podiat fàere e sa pessone chi ddu faiat, in 'os lezo propriu su chi naraiat sa su chi naraiat sa Carta de Logu de de ponni sinnu subra sinnu, cheriat narrer de trassinnare. Item ordinamum, però depo andare unu pagu a sa lughe, jeo non non zuto sos occhiales però ca non non nde tenzo bisonzu, però depo essere in sa lughe. Item ordinamum, ordinamus chi alcuna persona non usit. Non depiat ponni sinnu subra sinnu, ne a fogu ne de origa a bistiamene alcunu, e si alcuna pessone fagherit e ponnerit de sos predittos sinnos, et esserit bestiamene de sa corti, paghit po s'unu deghi, po unu depiat pagare deghi. E si esserit de s'ecclesia o de attera persone, paghit pro unu chimbi. E si non pagat issa o atteras pressones po se, infra de bindighi dies de chi at a essere juigada, seghitissili sa manu destra po modu chi la perdat, che ddi segaiant sa manu si non pagaiat, po fai po fai custu giogu chi feus nande. Va bè, como a parte sas brullas, Mario nos sighit a narrer magari si de sos sinnos de sos de sos marchios magari de su de su bistiamene 'olu si comente 'eniant fatos, 'eniant fatos Su su marchiu 'e sa bestia 'olu 'eniat fatu a fogu, ddue fiat sa guardia comunale e sa su chi s'interessaiat de s'abigeau de su comunu e de solitu pigaiant un'operaiu cun faiant fogu, urrubeiant custa marca custu marchiu e ddu faiant e dd'abarriat po totu sa vida sa bestia. Su marchiu comunale fiat CH e invece su marchiu padronale ognunu ddi poniat su chi ddi pariat bravu, a piaghere suu. Però custos marchios fiant registrados in su bulletinu in comunu, si cussa bestia at esser mancada, chi at esser morta, chi est furada tue depias denuntziare in comunu o a sos carabineris ca custa barca ti fiat mancada o chi at esser morta o comente si 'ollat tue depias dichiarare ca custa bestia ti mancaiat e ti che dda cancellaiant. Oe comente fio nande su bistiamene 'enit arregistrau in sa banca dati natzionale, ma prima su chi faiat su chi su documentu chi istabiliat su possessu de su bistiamene fiat su bulletinu, fiat su bulletinu, inoghe comente bidis, lassade istare, anagrafe bistiame bovini Rilasciata al signor Satta Giovannantonio di Ardauli, nato il 24 11 1920, residente ad Ardauli, eccetera eccetera. Comunque fiat istapia registrada una una unu itellu melinu e inoghe ch'est iscritu marchio padronale e la nella groppa destra e Po sas po su bistiamene 'olu 'eniat postu in cropas siat su marchiu padronale che su marchiu che su marchiu comunale. In po sos caddos 'eniat postu in in su marchiu comunale 'eniat postu in su tzugu, in sa in sa cropa 'eniat postu invetzes s'ateru marchiu. Si mi ddu fais biri si ddu furrias ddu est s'ateru chirru, no su bistiamene de su bistiamene 'olu ti nd'apo nd'apo postu a unu chirru e a ateru Non non ddu as postu, no, ddu as fatu solu sa il frontespizio. E va bè, allora custu fiat sa zirada chi faiat su s'impiegau de su de su comunu, inoghe 'eniant registradas o sas naschidas, ecco ddu bidis inoghe nascita venticinque cinque ottantasei, custu iat registrau otto pegos e poi invece su degheoto de làmpadas de su millenoighentonorantases nd'iat 'endiu bàtero a mancu mere. Ma cudd'àteru de cuddu bistiàmini 'ulu, cuddu pegus de 'ulu de de ite si 'amat de de Tonicheddu Satta, fiat istàpiu zirau a su biad'e babbu e fiat candu si fiat cojuada sorre mia e poi dd'eus chi dd'eus dd'eus macellau. Va bene. Tando zeo bos cheria narrer un'atera pariga de paraulas chi como in gasi ca seus faeddende de bistiamene po po finire custu custa arresonada ca unu cretet chi finzas comente fiaus nande erisero chi su sardu siat un'allegatu chi chi tenet poberu chi tenet pagas paraulas zeo mi nd'apo iscritu calincuna e mancari po cussos prus chi non si cumprendent chi non si cumprendent bos naro finzas ite cosa cheret narrer aprapuladura. Sa prabuladura, su chi est pastore dd'ischit ite cosa est, sa prabuladura fiat cando si inoghe in su tzugu si Si faiat comente comente una comente un'ampudda comente un'ampudda e sa 'erbeghe aprabulada teniat unu difetu de de su fìdigu, s'in prus de sas bortas fiat cunseguèntzia de sas presèntzias de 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 'ermes comente podiant esser comente podiant esser sas arranas. Sas arranas fiat unu 'erme particolare siat de su bistiamene 'olu che de sas 'erbeghes. E tando cando sa 'erbeghe fiat aprabulada cheriat nàrrere ca teniat siguramente custu tipu de de maladia, mancari chi ddu apat àteras àteras maladias chi ddu podent jare. Addinzu. S'addinzu est, ddu narant fintzas po una pessone, no, narant ma custa pessone est addinosa. Addinosa, s'animale s'animale addinosu est un'animale chi giughet una bussuchedda de abba in su crebeddu. Custa bussuchedda de abba est una larva, non ddu potzo nàrrere in àteru modu, de de una de unu de un'erme solitàriu, de una tenia, chi si isvilupat in sos crebeddos e tando comente creschet ispinghet su crebeddu sas e una parte de su crebeddu de sas Cèllulas chi chi faent su crebeddu morint e est po cussu chi s'animale tenet custu s'addinzu chi si manifestat apuntu chi s'animale andat tombe tombe o medas bortas zirat po contu suu o si cacuizat. Arranas, arranas fiat custu est unu unu parassita chi s'agatat in in su fìdigu e ddi nant arranas ca parent comente concas de mazu unu pagu ladas chi s'agatant a intro de sos de su fìdigu, in sos canales in ue passat su fele ddu est ddu est custu custu parassita chi s'atacat a sas pinnas de custos de custos canales e e suzonat sas sustàntzias chi ddoi funt in su fìdigu. Arrejolu. Arrejolu fiat la rabbia. Si narat fintzas po sa zente, no, est arrejolau. E s'arrejolu fintzas a su cumintzu de su de su millenoighentos che fiat fintzas in Sardigna. Como sa Sardigna est indenne da da rabbia, però a su cumintzu de su de su millenoighentos che nd'aiat meda e su chi faiant a dies de oe non beniat no est permìtiu po duos motivos, no est permìtiu po duos prima custos animales una 'orta chi su veterinàriu cumprobaiat ca custu animale fiat teniat s'arrejolu o ddi naraiant ca custu animale fiat baulatzu, mossigaiat a àteros canes, a àteros animales e totu cantu, issu tando faiat, mandaiat unu una lìtera a su comunu e su comunu ddi naraiat, in tale logu ant biu unu cane arrejolau, chie ddu chie ddu biet o sos carabineris ddu depent ochire e gasi sos animales chi at mossigau. A dies de oe non si podet fai prus, non podende mancu cando tenet sa mancu cando s'animale est arrejolau, ca si depet ispetare, si tenet in custodia cust'animale po deghe dies, ca intro 'e deghe dies si s'animale tenet s'arrejolu morit po contu suu, ca no est un'animale chi si podet acurtzare, ca si mossigat a sa pessone, sa pessone poi depet comintzare una Terapia vacinale, si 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 faet su vacinu a doses sempre prus mannas fintzas a a in modu chi siat sa pessone cun su gràtzias a su vacinu chi potzat cumbatere a custu al virus chi chi est chi provocat s'arrejolu. Assupadura, assupadura dd'ischius totu ite cosa cheret narrer, no, una pessone chi est assupande. Acardiadura, ecco custu mancari non dd'ischit, me sas feminas podet esser chi dd'ischint ite cosa cheret narrer acardiadura. S'acardiadura est cando una erbeghe ancora no o una o un'aca o una craba no est ancora anzada e tando mancari est animales latosos e su su sambene non circolat bene. E tando est po cussu chi si faet custa cosa, si narat acardiada, sa tita est acardiada, ca est ruja e amatzapanada, amatzapanada cheret narrer che c'è un'edema, si unu andat e ponet su poddighe in cue cracat, abarrat su sinnale de su poddighe, comente in sa matza 'e su pane, e po cussu chi si narat amatzapanada, andat beni? Afenadura. Afenadura est una maladia de de sos animales chi pighit a sos prumones e b'est semper parassitas chi funt in in sos prumones. Si narat afenadura ca in sos prumones sas partes in ue funt custos parassitas funt comente in colore funt comente est in colore de fenu e poi Cando cheddas cando si che 'ogant custos custos parassitas est funt comente filos de fenu. Ambissuas, sas ambissuas dd'ischides ite cosa funt totu cantos, 'eniant usadas fintzas in sas curas de de sos de sas pessones, però cando sas ambissuas fiant medas, sas ambissuas che sughiant su sambene de s'animale e ddu faiant morrer Ddu faiant morrer de de anemia. Barribruchina. Barribruchina fiat unu difetu chi teniat sa erbeghe cando giughiat sa barra 'e suta, si narat brachignatismo inferiore, cando sa barra de suta est prus curtza e b'est comente su murrigheddu de unu procheddu, inue sa barra de la la mascella, sa barra de pitzu est prus longa e sa barra de suta est prus curtza. Non tocat a si pònnere a irriere ca zeo cando cando andas a triballare medas bortas non como mancari sa zente faeddant totus in italianu e fintzas medas paraulas de maladias ddas connoschent in italianu, ma prima cando apo cumintzadu jeo bona parte de sa zente sas sas maladias o su chi sos sinnales chi bidiant in s'animale ti ddu naraiant in sardu e quindi po fortza de cosas tochiat a dd'ischire ite cosa ite cosa cheriant narrer. E non fiant totus sos collegas chi connoschiant custas cosas, mesches cussos de sas tzitades medas bortas non teniant non teniant connoschentzia de custas de custas paraulas. Batorina, batorina est su matessi, est unu est unu difetu de de sas anzoneddas, sas anzoneddas cando 'enint tundias 'enint tortuladas e s'abbaidat cantu titas zughet, cando nde jughet bateru de titas si faet una Una piccola operatzione non chirùrgica cun su cun sos serros de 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 tùndere si si che segaiat si ispuntaiant, però fiant custas custas crabigos non non zughiant totu i vasi sanguigni no siat sas venas sas arterias de sas ateras de sas ateros crabigos ecco Si bidiat ca fiant capezzoli ciechi, si narat, no, crabigos chi non zughiant non zughiant a intro il dotto capezzolare, no essiat perunu latte de igue e non piat essire mai perunu latte. E capitat, però bona parte no. Su carbonchiu, su carbonchiu fintzas a agli anni cincuanta fiat presente in Sardigna, fintzas a cando no ant cumintzau, no ant istadu imbentau su vacinu, su carbonchiu che fiat e su carbonchiu est una maladia chi comunu siat a sos animales chi a sos omines E no est perigulosu tantu su de ddu papare, ca fintzas deo creo unu muntone 'e zente ant at papau petza de animales mortos de carbònchiu. Su chi fiat malu est si unu giughiat una segada e tando ddi crapiat su su microbu de su carbònchiu, tando ddi s'ismalaidaiat. E si fiat in forma lèbia tando ddi essiat un'ispètzia de fruschedda chi ddi naraiant, in italianu ddi naraiant coccarda tricolore, ddi naraiant coccarda tricolore ca fiat a chirr'e foras fiat ruja, in mesu fiat 'irde e in in sa parte 'e mesu fiat 'irde e in mesu in mesu fiat bianca, bianca in mesu ca si faiat in materia Birde fiat s'atra parte candu fiat cambiandesi materia e est po cussu chi si naraiat cussu. Però inoghe ite ddi naraiant? Inoghe si naraiat su male 'e sa pistula, il male della pustola, cheriat narrer, ecco, fiat una dialetizatzione de cussa paraula, si naraiat su male 'e sa pistula. E no isco si seo magari non cherides sighire a intender custos contos e bos apo mancari ifadadu, dai, no non bos sigo a narrer, mancari como fatzo narrer duas paraulas a Cosominu. Cosominu est su prus antzianu, issu at fatu fintzas su pastore, però est una de sas tantas artes chi at fatu Cosominu. A Cosominu siguramente non ddi mancaiat sa voluntade de triballare, sa fantasia, però at fatu tantos triballos, ma no est chi nde lassaiat unu e nde comintzaiat un'ateru, no, ddos faiat totu paris, at fatu su camionista e tando at fatu su 'ogadori ortigu, ca su biadu 'e tziu Bricu fiat su 'ogadori ortigu per eccellenza de Ardaule, su babbu de de Cosuminu e poi s'at comporau unu camion e faiat carraiat ogna cosa, però poi in su matessi tempus atendiat a sas binzas e poi a pustis s'at comporau unu una chedda 'e arbeghes e s'at comporau finzas bistiamini unu. Però issu como nos si cheret narrer un'ateru contu chi irisero dd'aus dd'aus finzas lumenau custu contu, fiaus nande comente sos ardaulesos s'inzeniaiant a bender su chi produiant, si produiant 'inu in prus, no ispetaiant chi essent 'ennios a inoghe sos comporadores, ma andaiant fintzas issos a che leare su 'inu a sas binzas a sas biddas in ue ischiant ca su 'inu de Ardaule fiat ddis agradaiat e in su matessi tempus che leaiant saba, che leaiant pabassa, che leaiant figu e figu figu siccada mesches e zeo m'ammento una 'orta apo atopau unu unu gavoesu e m'at fatu, at nau, ma de inue ses tue? Apo nau, seo de Ardaule, ah sa 'idda 'e sa jarda, inie sa figu siccada ddi nant jarda, at nau gasi, at nau, ah sa 'idda 'e sa jarda e tando como Cosuminu nos si narat de cando fiat pitzocheddu e fiat andau cun sa biada de sa jaja a a Cabesusu. Poi nos si narat poite est andau, comente funt andaus, si andaus cun su caddu 'e Santu Frantziscu o ite. Dai. Prego. Est un'istoria tropu antiga custa chi mi cheret fagher narrer. Jeo cando tenio oto noe annos, nonna mia Andat sempere a Cabu 'e Susu a bendere custa merce ardaulese po ch'atire patata. E un'annu mi che mi che fiat appena rientrau babbu de ca fiat istau richiamau. E nonna mia m'at nau, gioga 'enis cun megus e seus andaus a Ovodda, ma dd'is comente A caddu 'e Santu Frantziscu a pè mi, cun unu molenteddu carrigu de figu morisca e figu siccada, unu pagu 'e 'inu, unu pagu 'e totu. E fiat a fai a cambiu a pari cun sa patata. E che seus andaus e bennios a pè, jeo no ischio mancu ite mi sutzediat, su chi at fatu fiat totu nonna mia, m'ant carrigau su molente, m'ant torrau a ponnere in caminu, jeo apretai cuddos molenteddos e bastat. Fiat cussa sa vida. A inue seis fatos po che lompere a inie? Che seus pigaos de Funtana Lidone Aus fatu a Ustis e poi a. A Tiana? No, dopo Tiana a. A Teti, a Tiana. Teti, Tiana, poi Ovodda. Ovodda. Eh, bella camminada. Eh, fiat una bella camminada e pitzocheddu set'ot'annos pio tenni. In d'un'ora seis andaus e torraus, dai. Eh, in un'ora e torraus. Cussa, cussa fiat sa vida de erisero, no oe no. Eh. E poi, poi cando andaia a parare sa 'inza no est chi essere andau forti unu caddu e forsis mi pariat andende a bellu, ma cussu isterriat a longu e s'est tentu camminandi fatu cussu. Va bene, toccai, si no no ristento tropu. Tue as fatu sempre 'inu bellu, dai, fintzas su biadu de Sorgu tuu teniat unu bellu magasininu sempre. E zeo so capitau diversas bortas inie, m'ammento una 'orta fiant, ddoi fiat su biadu tziu Sarbadore, poi ddoi fiat tziu Feleddu, tziu Pasqualinu Tatti, tui dd'ischis chi fiat sa cumpanzia sua cale fiat, tziu Pasqualinu Tatti, tziu Zuseppe Putzolu e tziu Micheli Carta. E tando cando essiant de missa manna fiat a sortire a unu de custos de custos magasinos e m'ammento faiant binchidas a chie podiat bogare su su 'inu prus bellu de custa de custa zente e fiat totu zente de bona de bona cumpanzia, faiat piaghere a ddue faeddare ca ti naraiant bellos contos e ddis praghiat sa cumpanzia fintzas de sa zoventude. E tui as sighiu a fai 'inu bellu e nd'as bendiu fintzas a àteru logu, ma comente fiat, 'eniant a inoghe sos comporadores o de inue tenias custos comporadores e a inue che dda liaias si no? Eo de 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 s'otantachimbe chi est mortu sorgu, ddu at una familia de Ghilarza chi finas a ocannu apo sempre fornidu custa familia de su 'inu e cando jeo mi che leia sa 'inza 'e sa festa, naraus, e no ddi podia leare su 'inu, quasi quasi non si nde comporaiat mancu de àtere, ca ispetaiat cuddu 'inu chi ddi 'eio jeo. Bella cosa. Comporadores de àteru logu non nd'as tentu? E de àteru logu puru, ma no mi nd'arregordo miga de totus, ca poi chi 'eniat, giami una brocca 'e 'inu, giami custu e tando ddi ddis daio jeo. Ca su cantu nde tenio ddu distribuio a totus, pagande però. Eh beh, est bella. Ca jeo jeo ddu aiat triballu a marrare sa 'inza puru e. Eh non solu a marrare, po fai su 'inu, po arribbare a su 'inu atru che marrizu solu. Ma cando jeo andaio a parare cun cussu caddu in sa 'inza a ddu 'onri isfatu. Eh certu sa persona dda provaiat. Mi at provau, ma passienzia e dd'apo fatu e totu, va beni. Grazie Cosuminu e custos contos o mesches custu chi at nau Cosuminu de su caminu chi faiant apuntu po 'ende de su chi arresurtaiant a che tirare de sa terra cun tanti sacrifitziu Non paret mancu beru a dies de oe. Zeo m'ammento semper unu contu chi mi naraiat fintzas sa bia de mama, bia de mama, sa bia de mama andaiant a cabesusu, prima andaiant a pee, poi andaiant andaiant in cun su camion, no isco chie fiat, si fiat fintzas fintzas cun su cun sos cun su camion. Andaiant a cabesusu, ddu iat semper zente chi familias chi Andaiant a domo issoro, ddas ospidaiant custa zente e poi faiant cambiu a pare, medas bortas 'eniant custas familias a inoghe a bender casu, a bender a bender pisu o a bender a bender crobes e canisteddas, quindi de de ogna de ogna 'idda, fiat rara sa familia de Ardaule chi non teniat amighenzia in Ovodda o in in Ollollai, in Fonne e in Gavoi, fiant ognunu de nois teniat comente familia teniat teniat una una familia unu unu puntu a inue andare ca non ddu lassaiant sicuramente in s'istrada e gasi faiant e gasi faiant inoghe. Zeo su contu chi mi naraiat mama fiat de una 'orta chi fiant andadas cun sa biada de tzia mia, fiant andadas a a Sedilo a bender cresia. Fiant andadas a Sedilo a bender cresia e però ant zirau sa 'idda e non che funt arresurtadas a bender mancu unu chilu de cresia. E tando giughiant custu molente carrigu e ant nau, eh tocat nau, tando in gasi ca seus inoghe, nau, andaus a Noragugumene, Noragugumene est mancari de Sedilo ddu at a cherrer un'atera oretta a ch'arribare e funt andadas a E no, ddue cheret a pei, ddue cheret un'oretta, ddue cheret de totu. E non ddu netzas a mimmi. Beh, si andat a pei. No, no a pei non ddu seu andau, ma eo ddos connosco sos sartos de custas biddas, ddos connosco totus a pei. E comunque funt andadas a inie e in ziru de, no ant fatu mancu su, mancu fatu tempus a fai su ziru 'e sa 'idda, poi sa 'idda no est nemmancu manna, e canta e canta 'endiu sa cresia, a nai est fata sa zorronada. E po torrare a su contu comente comente 'eniant a cambiu, una 'orta fiat 'ennia sa, nois sos amigos nostros fiant de Ollollai E tando fiant 'ennias custas duas feminas, zeo fio creatura, fiant 'ennias custas feminas e fiant in costumene. E mi pariat chissà ite cosa, custas feminas bistias in costumene e istias tramudadas, po me fiant tramudadas bene, quindi non non mi ispettaio mancari chi essent fatu su poi zeo ddas apo acumpanzadas a intre 'idda. A unu zertu puntu custa femina s'est firmada At illargau sas cambas e s'est posta a pissare, comente comente faiat zente meda. E zeo mi pariat chissà ite e pustis ddis apo nau in domo, mancari chissà cantu nd'io bio zente faende su matessi dovere in cussos tempos fiat gasi, però fia abarrau ispantau po su fatu ca custas feminas fiant bene tramudadas, istias bene ca si fiat posta a fai adasios suos in su caminu. Tando si calicunu cheret atzungher crachi cosa, custu sero s'arresonada chi aus fatu si nono ch'est ch'est finia, si no est chi cheriis preguntare crachi cosa, chi c'at crachi paraula chi no ais cumprendiu o mancari de crachi cosa chi at tentu bistiamene in domo sua, procos o ainos o bistiamini 'olu o ite cherent preguntare crachi cosa, inoghe che funt sas pessones giustas po arrespondere.